Bore da. Gweithio mae pawb yn iawn heddiw ar ddwrnod braf o mis Chwefror. Tywydd ofnadwy. Beth o'r Ei, mae gen i rhywbeth yma heddiw. Dwi wedi ffindio yna hein yn tu ni. Sa rhywun wedi gweld yna hein? Dwi'n siŵr beth di, ond dwi'n meddwl jumper ysgol plant drwg yn arfon di hwn. Pa ysgol di o? Jumper ysgol Hendra di hwn. Ac ar jumper ysgol Hendra, mae yna fathodyn arbennig. Be di'r bathodyn? Mae gynna fo helmet Rufeinig, ti'n iawn. Rwan, sa rhywun yn gwybod yma pam mae yna helmet Rufeinig ar jumper ysgol Hendra. Gwan Caleb. Ie. Ta be o Caleb y deud o'n, achos y gontiwm do ti'n hollol gywir. Achos y gontiwm. Rwan, cwestiwn nesa de, be oedd yn segontiwm, neu beth ydy segontiwm? Sy'n arall yn gwybod? Gwan ta? Ti'n iawn, ti'n peldroed. Mae yna dim peldroed segontiwm. Ond dim dyna pam. Ti'n gwybod pam? Dim gweith. Rhywbeth i wneud efo amser maith yn ôl. Gwan Lydia? Ie, mae Lydia'n dweud fyna bod o'n hen gair Rufeinig. A blynyddoedd maith yn ôl, o'na Rufeiniaid yn byw yn segontiwm, a mae gen i gwiz bach i ddechrau bore yma. So, da ni'n mynd i chwarae cwiz, iawn. A dwi eisiau help chi yn y cwiz, please. Ac yn y cwiz... O ie, cwestiwn cyntaf yn y cwiz. Dwi wedi dod ar rhywbeth efo fi. So dwi wedi bod fyny trwy'r nos neithiwr yn paratoi ar gyfer y cwiz yma. So mae gen i chopsticks. Dwi'n angen chopsticks ar gyfer y cwiz. A nes i ffindio ingredients sut i wneud pas dannedd Rufeinig. So dwi wedi bod fyny neithiwr yn wneud pas dannedd Rufeinig. A beth dwi eisiau, please, ydy rhywun sy'n fodlon trio past dannedd Rufeinig. So mae hein yn chopsticks newydd, a beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n jyst mynd i dipio o fewn i'r past dannedd Rufeinig. Os yw rhywun yn fodlon blasu past dannedd Rufeinig, reit, mae Gwenna yma, iawn. Diolch Gwenna. So nes roed past dannedd, gewch chi y ffon fach yna. Triwch os rhywun arall y trio, dyn y plant y trio fo. Gwan Alice. A nath hwn gymryd gymaint amser i fi wneud. Trio yna. Swn arall y trio? Ti eisiau trio fo? Diolch, Lydia. Na, dim hand sanitizer, diolch. Beth y poeni, beth y poeni. Swn arall y trio pas dannedd Rufeinig fi. Dafydd. Os ydych chi'n gwybod, oedd y Rufeiniaid efo secret ingredient yn y pas dannedd Rufeinig yma. Swn arall y trio? Cyn i fi gadw. Oce, Hyw. Oce, dechrau. Diolch sticio i dan y gosod. Felly, cwestiwn cyntaf. Be oedd y Rufeiniaid yn rhoi mewn pas dannedd Rufeinig? Dych chi gael dewis o'n iawn. Oedden nhw'n rhoi tameidia bach o bridd yn efo, a rwbio'r pridd fewn i'r pas dannedd Rufeinig yma. Oedden nhw'n cael aer ac yn malu aer yn ddarna man a roed o mewn yn y pas dannedd Rufeinig, neu o'n nhw'n cymryd ymenydd llygoden, malu hwnna yn fach a roed hwnna yn y pas dannedd Rufeinig. Reit, cymwch sgwrs efo rhywun sydd drws nesaf chi. Pridd, aer, ta ymenydd llygoden. Gwch chi 10 eiliad. O, ie. Oce, ta. Sa rhywun yn meddwl pridd? Rhaid yn meddwl pridd, iawn. Sa rhywun yn meddwl tameidia o aer? Rhaid yn meddwl aer. Sa rhywun yn meddwl ymenydd llygoden, breans llygoden? Da chi'n hollol gywir ymenydd llygoden. A dyna beth ni'n neud trwy nos neithiwr.
Reit. Cwestiwn nesaf, iawn. Oedd gan y Rhufeiniaid, oedd gan nhw lot o ddiwiau gwahanol, ac oedd nhw'n addoli y diwiau gwahanol. Ond pa un o'r rhain oedd yn ddiw Rhufeinig go iawn? So dwi'n dweud 3 diw. Mae yna 2 dwi wedi gwneud i fyny, a mae yna 1 yn go iawn. So dwi eisiau chi fel pa'r un di'r diw go iawn. Oedd gyda nhw ddiw defaid, oedd gyda nhw ddiw gwair, neu oedd gyda nhw ddiw traed. So pa un o heina oedd y Rhufeiniad yn addoli? Ond yn addoli defaid, diw defaid, y diw gwair neu diw traed. Gennych chi 5 eiliad i gael sgwrs fan ffwrdd â chi. Ta. Pa un heina di'r un go wir? Llaw fyny pwy sy'n meddwl diw defaid. Diw gwair. Diw traed. Diw defaid. Dyna pan maen nhw'n segontio mor hir o'n ddigon o ddefaid yma. Cwestiwn nesaf, iawn. Gwir neu gau, trw a ffals di hwn. Reit. Job rhai pobl yn Rhufain oedd tynnu blew o dan cyseilia pobl. Di hwnna'n wir, ta di hwnna'n gau? Be da chi feddwl? 5 eiliad, siaradwch. Oedd hwnna'n job go wir, tynnu blew o dan cyseilia pobl. Be da ni'n meddwl? Llaw fyny gwir. Llaw fyny gau? Sy'n ni'n mynd hwnna fyny. Hwnna wir, hollol wir. Sy'n ni'n meddwl... gyda ni 2 gwestiwn ar ôl. Felly mae Rhufeiniaid yn dod o ddinas Rhufain, ond na 2 berson di ffurfio Rhufain, di ffindio Rhufain, Romulus a Remus. Ond pwy neu beth nath fagu Romulus a Remus? Sa rhywun yn gwybod hynna? Pwy neu beth nath magu nhw? Magu ydy fatha mam a dad y magu chdi. So 2 berson nath ffindio Rhufain, pwy nath fagu nhw, pwy nath edrych ar ôl nhw pan oedden nhw'n fach? Ti eisiau rhoi ges gynta? Na, mae hwnna'n heb. Ond gei di roi ges os ti eisiau? Gei di ddyfalu? Na, di o ddim yn Mr Potato Head. Sa rhywun efo syniad? Gwar, Andrew. Ia, blaidd. Sori, Cadog, ti'n hollol iawn. Bleiddiaid nath fagu Romulus a Remus. Cwestiwn ola. Rhywbeth reswm arall pam dwi wedi bod fyny trwy nos neithiwr. Cwestiwn yma, de. Dwi wedi gwneud hufen Rhufeinig. Iawn, hufen croen Rhufeinig di hwn. Ac o'n i gorfod yn ofalus iawn yn gwneud hwn. A oes na rywun yn fodlon, illa jyst cymryd tamad, gewch chi reid ar eich croen y fynas da chi isio o gleo fo, neu lle mae rhywun yn ddigon dewr i roi tamad bach ar y gwyneb. Lle ti am reid o? Rhod y fus i fewn. Tam bach. A'r rwbio far dy wyneb. Ar dy law. Ti eisiau rhoi tamad? Gwan, Lydia. Rhwch y bus i fewn. Ti'n meddwl? Na, dwi wedi gwneud yn trwy'n nos. Eisiau rhaid y fus? Dim glyd, dia. Rwan yn yr hufen croen Rhufeinig yma. Siwr? Sy'n nhw'n eisiau? Rwan, mae hwn yn chydig bach o speciality sy'n yn y cefn eisiau. Felly, y cwestiwn sy'n mynd i fod ar gyfer hon, be di'r secret ingredient? So, da chi'n mynd i gael dewis efo yma.
Susan, yn colli chi. Da chi'n mynd i gael dewis o'n? Sori. Y dewis... Sori, os dwi wedi colli rhywun allan. Y dewis, iawn. Be oedd yr Rhufeiniaid yn rhoi mewn hufen croen? Oedden nhw'n rhoi llefrith mwnci. Oedden nhw'n rhoi gwynadd traed di gael ei malu'n fan, i gael o'n wyn. Neu, oedden nhw'n rhoi baw aderyn. Chi 10 eiliad i drafod, ffwr a chi. Reit, be da ni feddwl? Yda ni'n meddwl mae llefrith mwnci o'n nhw'n rhoi yn yr hufen yma. Llaw fyny os da chi modd llefrith mwnci. Amball un llefrith mwnci. Pwy oedd yn meddwl gwynadd traed? Dipyn yn meddwl gwynadd traed. Pwy oedd yn meddwl baw aderyn? Da chi'n hollol gywir baw aderyn. Dwi wedi bod ar y maes yn hel baw aderyn, a mae yna ddigon yno fo ar maes Gaernarfon. Felly, dyna ddiwedd yn cwis ni am y Rhufeiniaid. Da ni'n mynd i gael stori heddiw am filwr Rhufeinig. So, da ni'n mynd i gael stori nes ymlaen. Mae gennym ni gartŵn o'r stori hefyd. A dwi'n mynd i basio chi rwan at Siw a Menna. Ia, sy'n neud y rhan nesa. Iawn, diolch. Diolch am chwarae'r gem. O, bore da bawb. Braf iawn i weld chi. So, da ni'n mynd i addoli Duw gyda'n gilydd nawr. Ond cyn wneud hynna, dewch ni weid gair o weddi. O arglwydd, i ni'n diolch bod ti yn dduw mawr, yn dduw sy'n ffyddlon i ni ac yn dduw llawn cariad. Duw cariad yw. O arglwydd, bydd gyda ni bore yma, wrth i ni da addoli di, wrth i ni edrych ar stori am Iesu yn cyfarfod milwr Rhufeinig. A just helpa ni arglwydd i di addoli di o'n calon, tir ysbryd glân, yw yn gweddi ni. A gad i ni brofi dy gariad di o'r newydd bore yma. Amen. Amen. Dewch i ni godi i ganu 2 gan nawr sy'n sôn am gariad Duw. Fe god ni ganu. Dyma
all beidio chofio amdano, pwy all beidio thraeth ei glod, dyma gariad nad anangof, tra bo nefoedd wen yn bod. Cadw a ddinedau, gŵr y gwirthiau, golain y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw a ddinedau, gŵr y gwirthiau, golain y tywyllwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Gewch chi eistedd am funud.
O bore da pawb. Dwi'n mynd i siarad efo chi am weddi heddiw yma. Pwy sy'n gwybod beth di gweddi? Be di gweddio, dwch? Caleg beth di gweddio? Ia, allu di ofyn am rhywbeth i ddiw? Elain? Ia, gweddio i ddiw, da ni'n aml. A da ni'n gweddio i rywun arall hefyd? Da ni'n gallu siarad efo Iesu hefyd ydan, mab Duw. O, sori, nathwch chi glywed hynna? Newch chi sgiwsio fi am munud? Dych chi'n myndio? Mae'n ffôn i newid ganu. So chi jyst gadw ddistaw, oce? Haia. O, mae'n neis clod eich llais chi. O, sori, dad syna. Mae dad i ffôn i fi. O, ia, ar hyn o bryd, dwi yng Nghapel Caersalem. A mae yna grew o bobl, da ni newydd fod yn canu Menna, da ni wedi bod yn canol Duw. Ia. Dod chi di ffonio ar amser chi'n bych yn anodd. Ond diolch yn ots, da chi'n gwybod be, maen nhw mor dda. Maen nhw'n eistedd fanna yn gadael i fi siarad efo chi. A dwi eisiau deud, diolch am ofalu am Goldi neithiwr. Goldi di yn Labradori. O, da chi mor ffeind, da chi mor dda. Da chi mor garedig. Da chi just mor amazing. Bob tro yn barod i'n helpu fi. O, dad, da chi'n amazing. O, na. Mae Goldi di bod yn ddrwg. O, na. O, dwi'n mor sori. O, dwi'n mor sori. Ia. Mae di mynd i drws nesa a mae di wneud twll yng ngardd y bobl drws nesa. A di, pam yna thi hynny? O, cuddiad asgwn oedd hi, ac oedd hi wedi gwneud twll. O, dad, a dwi'n sori. Dwi eisiau dweud sori am rhywbeth arall hefyd. Dwi wedi anghofio dod â paent i chi i ddod yn ôl i chi. Dwi mor sori. O, dwi mor sori. A dwi eisiau dweud sori am rhywbeth arall hefyd. Dwi wedi colli goriad y ched. O, dad, dwi mor sori. Ia, oce. Gai ofyn please i chi wan? Please. Pan ydych chi'n dod â Goldi nôl heno, fi si allan neithiwr, ydych chi'n gweld, oedd o'n gofalu am Goldi. Pan ydych chi'n dod â Goldi adra, newch chi please, fynd i'r siop a prynu llefrith a torth a chydig o datws. Dych chi'n myndio? O, dad, dych chi'n seren, dych chi wir yn ffantastig. Oce. O, dad, caru chi lot fawr. O, sori am hynna, sori. Dwi mor sori am dorri ar draws y gwasanaeth fel la. Ond, dych chi'n gwybod be? Mae gweddi yn debyg iawn i be o'n i'n neud. Be oedd y geiriau o'n i ddeud drosodd? Nes i ddeud 3 gair drosodd do. Be oedd... Ti'n cofio un ohonyn nhw? Sori. O'n i'n deud sori. Dych chi'n gwybod be? Weithiau, da ni angen deud sori. Yn dydan, wrth ddew. Dych chi'n gwneud pethau weithiau ddylech chi ddim? Llaw i fyny pwy sy'n gwneud pethau weithiau ddylech chi ddim? Da iawn. Weithiau, ydych chi'n deud pethau ddylech chi ddim weithiau? Chi'n deud pethau sy'n gallu brifo pobl eraill? Dwi fyd. A weithiau, ydych chi'n meddwl pethau cas? Ella bod chi'n mynd deud nhw, ond ydych chi'n teimlo fel, dwi'n licio hwnna. Dych chi? A fi, dwi'n neud. O, dych chi reit da, dych chi'n cyfadda. So, mae rhaid chi ddeud be, oce? So, weithiau, da ni angen deud sori wrth Dduw yn dydan. Dwi wir yn sori, helpa fi fod yn fwy cariadus, i fod yn fwy amyneddgar. Pa air arall nes i ddeud lot ohono fo? Sori, na ddau, beth arall o'n i'n deud drosodd? Diolch, ia, nes i ddiolch. O, mae Duw wrth i fodd pan da ni'n deud diolch wrtho fo. Okay, mae Duw wrth i fodd. Ond sa chi jyst yn meddwl am bore yma, y pethau sa chi'n diolch am bore yma. Dwi eisiau diolch am gael codi bore yma i weld heddiw. Diolch. Dwi eisiau deud diolch am banad o 10 gynta'r bore, achos dwi ddim yn dod ato fy hun. Llwch chi feddwl am yr holl bethau ydych chi eisiau deud diolch amdanyn nhw? Yn eich bywyd bob dydd? O'n i'n meddwl sy'n lot fwy o bobl yn deud diolch am bethau. Chi'n mynd ddiolchgar am un byd? Ia, Cadog.
diolch am Lego gen Sion Corn. Ia, diolch ynde am yr holl beth ydyn ni'n mwynhau ynde. Allwch chi fel rhywbeth arall eich eisiau diolch? Caleb? Diolch am dy bel. A consol gwych, da iawn. O, na neis, crempoga bore yma, ia, da iawn. Wel, mae yna filoedd o bethau, sa'n ni gyd yn sgwennu, a chdi hefyd, ia, ti'n licio crempog. Mae yna gannoedd, miloedd o bethau i ddiolch amdanyn nhw does. Be arall? Diolch, sori, a... Ia, Lydia. Please. Dych chi'n gwybod be? Da ni yn cael dod at Dduw a dweud please. Please dros bobl eraill. Please Dduw am beth yn y byd. Allwn ni weddio i Dduw am gael heddwch yn y byd, ar i Dduw fendio pobl. A da ni'n mynd i gael stori heddiw dydan am fendio, am wella. Allwn ni ddweud please i Dduw dros pobl eraill a dros da ni'n hynna'n. Sean. Wan, so pwy sy'n cofio eisdalwm yr hysbys fydd rei o'n eich anytime, anywhere, any place. Ie? Yeah? Da chi'n cofio, na'n gorffan ni achos mae'n sôn am ryw ddiod arbennig lle. Rei hyn, anytime, any place. A da ni'n meddwl, gall unrhyw un yn unrhyw le, unrhyw bryd weddio siarad efo Duw. Da ni'n dod at yn gilydd i weddio siarad efo Duw, ond allwn ni siarad efo Duw lle bynnag yda ni. Weithiau, da ni'n cael llygad, roi dwylo yn gilydd. Weithiau, allwn ni jyst cael yn llygad yn gorad, cerdded at y traeth, neu plicio tatws, a allwn ni siarad efo Duw. Diolch moch lle da ni. Ac ymlaen, eto Sian. Ac ymlaen. A dyma rei o'r pethau fedrwn ni ddweud. Diolch, deud sori, a ma, please, a gan i'r llun nesaf, Sian. Os gweli di'n dda, please. A gan i siarad efo Duw pan da ni'n hapus, pan da ni'n drist, pan da ni'n gyffroes, pan da ni'n blin hyd yn oed, pan da ni'n ofnus, pan da ni'n mewn penbleth yn confused, pan da ni'n sal, pan mae pethau'n digwydd yn yn bywyd ni, mae Duw a diddordeb clywed bob peth mae eisiau ni rannu'n bywydau hefo fo. Sut nes i orffan y negas ar y ffôn? Be nes i ddeud wrth dad? Caru chi. Chi'n deud wrth Dduw bod chi'n gario? Achos mae Duw wrth i fodd pan da ni'n deud, dad, dwi'n dy garu di. Reit, da ni'n mynd i ddysgu can wan o'r enw gweddi sydd fel codi ffôn. Ti'n dod i'n helpu fi? I wneud symudiadau. Mae yna symudiadau. So, gweddi sydd fel codi ffôn. Mwyn cael gair ar Iesu. Gweddi sydd fel codi ffôn. Mwyn cael siarad â Dduw. Gweddi sydd fel codi ffôn. Mwyn cael gair ar Iesu. Coda'r ffôn, defnyddiau eich bob dydd. Ond gallwn weiddi'n uchel. Neu sydd bod yn dawel. Gallwn gadw'n uchel iawn. Ddyd. A phob dydd ei gwmni gawn. Ac yn un ôl. Felly mae hwn yn gan newydd i ni. So na ni dysgu gyntaf, Sion. Na ni'n gwneud y symudiadau. Codi ffôn mwyn cael gair a Iesu. Gweddi sydd wrth fel codi ffôn mwyn cael siarad â Duw. Gweddi sydd fel codi ffôn mwyn cael gair a
un o'r pethau pwysica da ni angen ddeud wrth Dduw ydy, dechrau fod diolch, a mae'r gan yma yn diolch am yn cyrff ni. Diolch am gael gweld a chlywed a blasiar a gwtlu a theimlo. Felly, da ni'n cychwyn efo'r geiriau sylweddol o Bob Oed gyda. Sy'n golygu dim byd, ond mae'n ychwanegu'r gan. A wedyn da ni'n mynd, mae gen i ddwylo i'w cyrro i ddiw. Mae gen i goesa i neidio i ddiw. Mae gen i sgwydda i blygu i ddiw. Hwyr i dan ni lawr i ddwylo. A fy nghoffi gyd i boli. Un diwrnod, fe aeth Iesu dref Capernaum. Roedd gwas i swyddog milwrol Rhufeinig yn sâl, ac ar fin marw. Roedd gan ei feistr feddwl uchel iawn ohono. Pan glywodd y swyddog Rhufeinig am Iesu, anfonodd rai o'r arweinwyr Iddewig ato i ofyn iddo ddod i iachau'r gwas. Dyma nhw'n dod at Iesu ac yn pledio arno i helpu'r dyn. Mae'r dyn yma'n heiddi cael dy help di. Mae e'n caru ein pobl ni ac wedi adeiladu synagog i ni. Felly dyma Iesu'n mynd gyda nhw. Roedd Iesu bron a chyrraedd y tŷ pan anfonodd y swyddog Rhufeinig rai o'i ffrindiau i ddweud wrtho. Arglwydd, paid trafferthu dod yma. Dwi ddim yn deilwng i ti ddod i mewn i'n hi. Dyna pam wnes i ddim dod i dy gyfarfod di fy hun. Does ond traed i ti ddweud, a bydd fy ngwas yn cael ei iachau. Mae swyddogion uwch fy mhen i yn rhoi gorchmynion i mi, ac mae gennynnau filwyr o dana fi. Dwi'n dweud dos wrth un, ac mae'n mynd.
tir dyma wrth un arall ac mae'n dod. Dwi'n dweud gwna hyn wrth fy ngwas ac mae'n ei wneud. Roedd Iesu wedi syfardanu pan glywodd hyn. Trodd at y dyrfa oedd yn ei ddilyn ac meddai, dwi'n dweud wrthoch chi, dwi ddim wedi gweld neb o bobl Israel sydd â ffydd fel yna. Dyma'r dynion oedd wedi hanfon ato yn mynd yn ôl i'r tŷ, a dyna lle roedd y gwas yn hochiach. Iawn. Wel, oedd y dawnsio nes i weld fyna'n ffantastig. Da iawn pawb, oedd yn dawnsio hyfryd iawn. So mae 'da fi chydig o gyhoeddiadau, dim byd hynod o wahanol i'r arfer, jyst bod grwpiau cymuned yn cyfarfod ar nos Fawrth. Os ydych chi ddim yn rhan o grŵp cymuned, y croeso mawr i chi ymuno gyda grŵp cymuned. Dewch chi siarad gyda fi neu un o'r arweinwyr eraill ynghylch a ymuno â grŵp cymuned. So beth da ni'n neud yn grŵp cymuned yw trafod be mae'r pregaeth sgwrs wedi bod amdano ar Dydd Sul. Felly, cysylltwch dyn ni os hoffech chi ymuno â grŵp cymuned. Mae ser bach ar bore dydd Mercher hefyd. Bob dydd Mercher erbyn hyn, nathon ni ddechrau nôl tymor diwetha bob pythefnos. So ser bach yn grŵp i babanod, y plant hyd at oed ysgol. Felly, mae angen cofrestru o flaen llaw, ond os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth, dewch chi siarad gyda fi, neu Hannah, neu Ann, neu Delyth, sy'n rhan o tîm Ser Bach. A Clwb Ieuenctid wedyn am 6 nos Fercher. Cofiwch am Clwb Ieuenctid. A dyna ni, dwi'n meddwl, am wythnos yma. Diolch am eich concern chi am Rhys. Mae o dal adre ar hyn o bryd yn hunan ynysu, ond mae o'n iawn yn ei hunan, felly ond diolch am eich concern eich gweddiau. A bydd ei 10 diwrnod ar ben dydd Mercher, so mae'n siŵr bydd allan ar ei feic peth cyntaf bore dydd Iau. Ond bydd yma Dydd Sul nesaf yn pregethu, gobeithio wir. So, dyna ni, a mae manylion cyhoeddiad, os chi eisiau cyfrannu at y casgliad ar y sgrin hefyd. Nesa, da ni'n mynd i dangos ffilm bach, mae Cameron wedi anfon draw ato ni. Fel chi, mae lot o chi'n gwybod, mae Cameron yn Hwngari am 6 mis. Rhan o plannu eglwys mewn dref o'r enw Petch, jyst i'r de o Budapest. A digwydd bod, dwi wedi bod i Petch, so dwi'n gwybod yn union lle mae Cameron. A mae'n dref a hyfryd iawn, ond mae Cameron chwarae teg di anfon yr update bach mae ni ar ffilm, felly newn ni wylio hwnna nawr ar ôl hynna. Bydd Trystan yn dod i rhannu'r neges gyda ni. Haia Carsalem, Cameron yma, dwi yn Page, Hungary. Dwi wedi bod yma am spel rwan, dwi wedi bod yma am 4 mis. Gyda fi 2 mis ar ôl, dwi wedi bod yn helpu plannu eglwys yma. Da ni trio cyfro darn o ddinas yma yn Page o'r enw Chwefror. Hwna di'r enw'r lle da ni trio gweithio yn. So ar y funud da ni wedi bod yn gweithio yn trio cael lle, adeilad, rwla i just cael meeting yn y ddinas, specifically yn y lle o'r enw Chwefror. A da ni wedi bod yn gweithio gyda chwaer eglwys ni o'r enw Kikutu. Dwi'n lecryset. Ella nes i butcher o'r enw yna, ond dwi yn trio. Sôn am iaith, dwi wedi bod yn hefyd yn dysgu'r iaith, ond na i jyst deud y gwir, dwi'n gwybod mwy na dwi actually gallu siarad. A dwi wedi bod yn neud hyn ar y tîm basketball, a pan dwi yna, dwi'n mynd dall dim byd mae coach yn dweud, a dwi'n mynd dall neb. Ond pan dwi'n gael nhw one-to-one, dwi'n lwcus, cos mae yna lot yn siarad Saesneg. Ond dim pawb. Ond os dwi yn cael nhw one-to-one, maen nhw yn siarad Saesneg. So, mae hwnna'n gret. A hefyd, dwi wedi bod yn gwneud ffrindiau efo nhw, a ffrindiau da. A gobeithio pan da ni yn cael yr adeilad yma da ni isio yn Chwefror, da ni yn gallu cael pobl i joinio ni. A gobeithio ffrindiau fi dwi wedi gwneud yn pêl-fasged yn gallu joinio ni a jyst joinio ni i edrych fewn i'r Beibl. A gobeithio mwy na hynna
Duw yn cyffwr nhw a calonna nhw. So, o ran fi yma yn page, mae wedi bod rili dda, ond hefyd mae'r gwaith wedi bod rili slow. A dwi'n teimlo fel, mae yna lot o gwaith da ni wedi gorfod wneud i just dod i nabod y iaith, dod i nabod y pobl, dod i nabod y culture. A mae wedi bod yn dda i ni just dechrau y foundation yna i actually cael eglwys. A mae pob dim yn slow bach yn dod at ei gilydd. A dwi'n methu disgwyl pan da ni yn cael yr adeilad yma iddyn ni cael y pobl, i ni cael y ffrindiau da ni wedi creu i joinio ni a just, addoli Duw efo ni a hefyd just dod i nabod fo. Mae wedi bod yn slow oherwydd, obviously, ti'n mynd just dod i fel gwlad newydd a just dechrau rhywbeth syth bing a cael pob dim at ei gilydd really fast a really da. Ond mae cymryd amser yndi. So, dwi just more excited i gweld be sydd am dod oherwydd y gwaith da ni wedi bod yn neud i actually dod i'r stage yma. So that's it from me. Cam OJ, dwi allan. Diolch i Cameron yma. Cam, os ti'n gwylio, da ni'n colli chdi fwy. Dech ymlaen gael chdi nôl pan mynd i ddod yn ôl. Reit, dwi'n di sôn chydig bach am stori gafon ni bore yma efo'r swyddog Rhufeinig. A o be dwi wedi ddysgu wsos yma, oedd gan y swyddog milwr Rhufeinig mae canwriad oedd yr enw Cymraeg amdano fo. Ac oedd gynnu nhw ffon, rwan dim ffon, chopstick fel hyn. Ond oedd gynnu nhw ffon, ac yn ôl sôn meddwl rhywun sy'n dall mwy am filwyr na fi, mae milwyr yn y fyddin hyd heddiw, dwi'n meddwl mae Sergio Major yn rhywun dal efo ffon. Dwi'n gwybod os mae rhaid i chi wedi gweld hynna. Ond mi oedd y canwriad y milwr Rhufeinig efo ffon, a mae gennym fi lun o canwriad. Gallu rhywun na fyny, please, Sean? Felly, ffaith arall am y canwriad, sa rhywun yn gwybod faint o bobl oedden nhw in charge, faint o filwyr oedden nhw in charge. Sa rhywun efo syniad? 100, roedden nhw'n charge o 100 o filwyr, iawn? O'ch ti'n dweud 100? Na. A dwi'n meddwl oedd na ganwriad wedi cerdded lle da ni heddiw. Achos efo cae Rhufeinig yn Sigontiwm, oedd yr ardal lle da ni fyma yn Gaernarfon, oedd y milwyr yn dod i fyma. Ella oedden nhw'n aros yn y Sigontiwm, ond mi oedden nhw'n dod i fyma. A'n sicr, mae yna hanes, mae yna lwybr yn mynd o cei llechi sydd draw fforna, mae yna lwybr dal yna heddiw yn mynd fyny am Sigontiwm. So dwi'n eitha sicr o'n na ganwriad fel y llun o gynna ni fyna wedi pasio lle da ni. Ac oedd y canwriad hefyd, roedd nhw fo helmet gwahanol, roedd helmet canwriad yn mynd ar, o gynna nhw fatha bloda, dwi'n cymryd, neu rhywbeth fel yn mynd ar draws fyna. Oedd yr gweddill, dwi'n meddwl, yn dod yn ymlaen, a mae helmet sydd ar jumper ysgol Hindra mae wahanol, so mae canwriad, so oedd nhw'n bobl eitha pwysig. Rwan, o gyn y canwriad job, so beth dwi eisiau just help chydig o blant. Please, gai help rei plant oedd i fyny, just i sefyll yma, dwi'n just dangos chi be oedd job canwriad. So dwi eisiau chi sefyll yma, tu ôl i fi, yn gwynebu ffwrna, please. Diolch. Staroswch fyna iawn. So, job canwriad oedd, ond yn gorau hyfforddi milwyr. So dwi am fod y canwriad dwi'n efo'r helmet yna, a dwi eisiau chdi neidio i fyny lawr 5 gwaith. Ffwrdd chdi, 2, 3, 5, reit, ffwrdd chdi. Nesa, dwi eisiau chdi, aros yna, dwi eisiau chdi ymestyn i fyny a twtio dy draed 5 gwaith. Ffwrdd chdi, chop. 1, 2, cynt, 3, 4, 5, reit, ffwrdd chdi. Chdi, dwi eisiau gair efo chdi. Achos job arall canwriaid o disgyblu. Rwan dwi wedi clywed ti heb frwsiod o ddanadd bore yma. Wel, dyna ni wedi clywed. Ti heb frwsiod o ddanadd. Felly, dim chwarae games i chdi am yr wsos nesaf. Go on, chop, ffwrdd chdi. A chdi, dwi wedi clywed bod chdi heb frwsiod o wall. Felly ti ddim yn cael bita pethau neis am yr wsos nesaf. Ffwrdd chdi.
Reit, job arall canwriaid oedd sicrhau fod pobl yn smart. A mae gennym fi 3 milwr bler yn yma. Come on, os da chi yn y fyddin fi, os da chi'n un o'n 100 o filwyr i, mae rai fi gael chi'n smart, mae'n ti'n smartiach. Ffwrach chdi, go on. Rei, chditha, mae rei chdi fod y smart, sbia golwg yna chdi. Go on, eistala. A chdi, sbia dy wall i, neu dy wall i'n smart, wan. Gyd i'n dyn ôl at mam. Da iawn chdi. So dyna be oedd job peid. Diolch y plant yna i helpu. Dyna be oedd i job nhw. O roed nhw fod yn gallu darllen, oedd rhywbeth prin adeg yna, chos bod nhw'n gorfod darllen llythyrau, o rai bod nhw'n gallu darllen, bod yn o leia 30 oed, o rhaid nhw fod yn gryf, o rhaid nhw fod yn gallu ymladd, bod nhw'n reit skillful yn ymladd. Felly, dwi'n gesio fod canwriad yn berson eitha uchelgeisiol. Mae wedi bod yn filwr a mae wedi gobeithio am rhywbeth gwell. A felly, swn i'n deud, a jyst fi sy'n meddwl un, mae wedi gorfod cyrraedd rhyw manna a wedi gorfod gwneud hyn a llall mwyn gael bod yr un sy'n gwisgo'r helmed wirion a sy'n mynd ar draws. Rwan, yn y Beibl, da ni gael stori canwriad mewn 2 le yn y Beibl. Reit, Hen Testament, Testament Newydd blant. Lle ydych chi'n meddwl da ni'n mynd yn y stori yma? Ti'n hollol gywir. A'r cliw fwyaf oedd, achos mae Iesu'n y stori dawn. So, da ni'n mynd i'r Testament Newydd, a da ni'n mynd i'r Efengylar. O'na 4 Efengyl. Mae Testament Newydd yn llawn llyfrau gwahanol. O'na 4 nhw wedi cael eu sgwennu gan pobl oedd naillai wedi bod efo Iesu, neu yn bobl wedi clywed am Iesu. A da ni'n mynd wan i lyfr Luc yn y Testament Newydd. Rwan, yn y fersiwn o stori yma yn llyfr Luc, mae'n deud fod Iesu wedi mynd i Capernam. So lle ar nhw Capernam. Felly, da ni gallu coelio, mae hwn wedi digwydd go iawn, achos mae'n enwi lle go iawn. So mae rhaid bod o rhywbeth allan ni drystio fwy. Ac yn fersiwn Luc, dydy'r milwr Rhufeinig ddim yn mynd at Iesu. Ond yn fersiwn Mathew, mae'r milwr Rhufeinig yn mynd at Iesu. So, na'im sbio gormod fewn i'r stori, ond mwy na thebyg, mae naillai milwr di siarad efo Iesu, neu mae di gyrru rhywun at Iesu. Ond dim dyna di peth mwyaf y stori yma. Y peth mwyaf ydi, mae'r milwr Rhufeinig yn gofyn i Iesu, please, neu di iachau gwas i fi. A mae'r gwas ma'n ei ddewig. Rwan doedd y Rhufeiniaid ddim yn cymysgu lot efo'r Iddewon o ran yn bersonol o beth dwi wedi ddall. Mi oedden nhw ar wahân, roedden nhw'n bwysig. Allwn ni feddwl amdan rhyfel yn Afghanistan, mae yna hogi o dre yma wedi bod yn mynd allan i Afghanistan. Mae rhyw feddwl o, fysa nhw'n cymysgu efo rhywun lleol yn Afghanistan i ddod i nabod nhw'n dda. Mwy na thebyg ddim. Ond oedd y milwr Rhufeinig yma wedi nabod rhywun oedd yn iddew a dod yn nabod nhw dda. Felly, swn i'n deud, o'na rhywbeth special am y canwriad yma. Oedd os ni'n deud efo calon gorad yn barod. A felly, pan mae'n mynd at Iesu, swn i'n feddwl bod Iesu'n sylweddoli syth bin. Mae yna rhywbeth gwahanol am hwn. A mae'r canwriad, mae o'n ffigwr eitha pwysig yn y Beibl hefyd, achos i'r un sy'n chi'n cofio, pan nath Iesu gael ei groesoelio, pan nath Iesu farw a nath yn nen, nath i fynd yn dywyll do. A wedyn dyma na ganwriad wedyn yn deud hwn ydi mab Duw. So mae'r canwriad, mae o'n ffigwr eitha pwysig yn y Beibl, lle ac oedd Iesu'n gwybod hyn. Felly, fel ni dweud gyna, mae'r canwriad yn berson wedi gorfod gwneud lot o bethau ar hyd i yrfa mwyn cyrraedd. Iawn? A dwi'n gallu unieithu efo rhywun sy'n gorfod gwneud hyn, gorfod gwneud llall. Dwi'n mewn job lle ti'n gorfod gwneud hyn. Da ni gyd mewn swyddi. Da chi'n gorfod gwneud hyn. Ond be nath o Iesu, nath o'n gwneud dim byd. Oedd Iesu sydd bin wedi syfrdanu ar ei ffydd o. Achos oedd o'n gwybod pan oedd o at Iesu,
doedd o'n misio Iesu dod i'w dyfo. Oedd o'n teimlo doedd o ddim yn deilwng. So nath o ildio Iesu Grist. Nath o ildio i Dduw. Nath o dweud, paid o draw. Be sa chi wedi wneud? Go iawn, sa ni'n clywed bod Iesu Grist yn dre wan. Da ni'n capal heddiw. Sa ni'n gwybod bod Iesu Grist. Fysa chi isio mynd i weld o, fysa chi isio fod o draw, sa chi'n ôl y China gorau gael allan i Iesu Grist, gael dod i ti. Sa chi'n tynnu selfie fo Iesu Grist. Oedd y cynwriad yma yn gwybod dwi ddim yn deilwng. Di'r bywyd dwi wedi bod yn byw ddim yn deilwng i chdi. Doedd ddim eisiau fod o draw. Oedd ddim rai fo wneud dim byd. Unig beth oedd wneud oedd di coelio. Allai sefyll ma wan, dwi ddim yn coelio. Allai sefyll ma wan, dwi yn coelio. Sa chi'n callach, da ni'n gorau wneud dim byd i coelio. Pan da ni'n coelio, mae Duw jyst yn tŵallt y gras yma y lawr. Ti'n gorau wneud dim byd. Mae'r gwaith cael ei wneud drosta chdi. A mi Iesu wedi gweld yn syth bwyn, achos yn hanes ma'n lyg hefyd, mae Iesu yn gwneud gymaint o bethau, gymaint o wirthia. Mae'n trio dysgu'r Iddewon. Come on, hyn sy'n digwydd, hyn di teyrnas Duw, dowch wan. A wedyn, pan mae'n gael y swyddog Rhufeinig mae'n dod ato fo, allai fel sa Iesu mynd, ia, dyma dwi'n trio dweud. A mae'n deud, yndi, allan o'r Iddewon i gyd, dwi'n gweld ffydd fel hwn. A doedd hwn ddim yn Iddew. A fatha ni deud, mae'r canwriad yn rhywun pwysig yn hanes, achos mae'n dangos di'r efengil, di'r negas Duw, just dim i Iddewon. Mae ganwriad i'r enemy illa ar y pryd. Felly, Sion, sa chdi roed y llun y cardyn yna gen i fyny. Dwi'n gwybod os mae rei y plant yn gwybod am y cardyn yma. Dwi'n gwybod os mae rei oedolion chwaith. Ond cardyn, da chi'n gallu gael i hwn i blant. Cardyn fatha debit card, rhyw fath. A wedyn plant gallu mynd wedyn a mynd i siop a dwi'n meddwl ti fod yn 7 oed neu rhywbeth i gael o. Wedyn, be mae cardyn ma'n neud? Mae'n annog wedyn, ti'n gael y cardyn, dwi'n meddwl ti'n gael rhyw app bach. A wedyn mae dad yn gallu rhoi rhestr o bethau wedyn. So, rei chores allu di gael ar Go Henry di, fatha os ti'n llaid y loft, ti'n cael pres gi mam a dad. Os ti'n neud y llestri, ti'n cael pres gi mam a dad. Os ti'n neud y fag ysgol, ti'n cael pres. So, a wedyn mae mam a dad yn gallu, ia, mae wedi neud hyn, na fo pres bocad chdi. So, dwi'n meddwl, mae'n syniad bach da. Dwi'n meddwl, os mae'n cael plant i neud pethau'n di, Cymru cyfrifoldeb. Ond, de blant, dim dyna ydy perthynas chi a Duw. Ti'n mynd gorfod wneud hyn a hyn. Oedd y canwriad na'n dall be oedd gwneud hyn a hyn, ti ddim yn gorfod rhwng chdi a Duw. Pan ti'n siarad efo Duw, unig beth gwneud i agor dy galon. Dim gwneud rhywbeth, ti'n mynd gorfod gwneud rhyw certain pethau. Ti jyst yn gorfod agor dy galon. A dyna dwi eisiau ni gyd feddwl bore yma, achos sa neb mwy euog na fi a meddwl ti'n gorfod gwneud hyn a hyn a hyn. Dwi wedi eistedd yma am flynyddoedd ar dechrau, meddwl, rhaid chdi wneud hyn, ti'n mynd gorfod. Pan nath nhw ofyn i Iesu Grist, be di'r gorchmynion pwysica, nath o ddeud, cara Duw efo dy holl galon, holl unaid a holl feddwl. Nath o ddeud na gynta. A wedyn, cara dy gymydog, cara dy gymydog, fel sa chdi'n caru chdi dy hun. Yn y drefn yna, dim ffordd arall rownd. Dim cara dy gymydog a cara Duw, achos da ni methu wneud un heb y llall. So, ar ddiwedd y stori, nath yr gwas gafodd ei iechau heb i neb orfod wneud dim byd, really. So dyna di'r negas dwi sicr yn teimlo ar ynghalon ni dyddiau yma, lle dwi jyst gweld pethau mor brysur. Ond pan mae'n dod i Duw, ymlonyddwch, a byddwch gwybod, mae Duw yna. A mae yna, mae'n caru ni, a mae'n dod ar yn hola ni. Felly, a'r negas yna hefyd, oedd hi'n ben blwydd ar Mr Dennis Young ddoe. Felly, pen blwydd hapus i Dennis. A mae'n llwyth o bethau dwi wedi dweud bore yma yn dod gan Dennis hefyd pan da ni gael yn sgyrsio ni.
Lle diolch i ddiw am ddynus. Gawn ni blygu pen mewn gweddi i orffan, please. O ddiw dad, dwi'n diolch i chdi am y cyfle wan i gael dod o flaen teulu Caersalem ac i siarad efo chdi ac i ddysgu amdana chdi ac i helpu ni gyd rwan wrth i ni wynebu wsos o'n blaenau bod ni rhoi i chdi yn gyntaf. Yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch. Stori rhyfeddol yn dyfa am ffydd y cynwriad, ffydd y milwr Rhufeinig. Mae newyddion mor dda yn dywe. Mae Duw yn caru ni just fel ydyn ni. Diolch iddo fe bore yma am ei gariad anhygol tuag ata ni. Lle dyn ni'n mynd i orffen trwy ganu mi glywaf dyna'r lais. Felly, newn ni sefyll i ganu gyda'n gilydd, ie? Troi'r piano off. Mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi i ddod a golchi feiau gyd yn afon Calfari. Oed yma fi ar dy alwad di.
gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.